Óur loi bou loiyóre fúañti beraitó zai faribó né náki nofaribó dé? Faribó dé asé, kintu gaat loi gaat bazi zai faribó né? Nofaribó. Ekkán hotá hoói di félai. Ó maáhala ókkol, onorá yó gom gorí fúniyon, boóut murubbi maiyafuain de hoó, hoóde zamai loi bou loi ekkán fúañti beraitó zaibólla, óur bou ene beraitó zaibó dé zani, eén hoóiyoré boóut murubbi maiyafuain ókkol guccá ói zagói dé asé. Íin guccá noóiyo, dhoór dhoijjá zomana íin aigiyói, sáista zomana aigiyói, uñcíyar on dorkar, thík né? Beraitó di feçai bade bou, ar bar arekkán masala. Hoóde ítar fúañti kiyá za forer? Har fúañti, zamair fúañti kiyá za forer? Hoóde har fúañti zaibó? Hoóde añáttu fuain gura asé de né, diyoror fúañti zaibó eri. Era diyoror fúañti zan jaiz asé né? Namate diyoror fúañti zan jaiz asé né? Diyor loiyóre, bou loiyóre, diyor loiyóre, bábi loiyóre, ekí CNC maidé boiccé, ekí CNC maidé boiyóre, onor fúañti zodi zadde óile, ére moza hásil ówa noforibó, ene gaat bazon nan haram. Ene gaat bazon nan ki? Namate ene gaat bazon nan ki? Haram. Bou loiyóre, óur loiyóre gaat atikká zodi bazi zargói dile honó osubida nái. Moza hásil noódde óile. Kintu diyor loiyóre, bábi loiyóre, zat zaibar cómot maidé, onor gaat maidé bazile haram. Cúdu moza hásil ówa noforibó, bazibar sáte sáte haram. Bazibar sáte sáte ki? Baza goi foitto, ezzonor mukuz ezzone soón nan dó ki? Haram. Ére zare ezzone ezzone sai nofaré, diyore ki hoóde bábire sai nofaré, bábiye diyorore sai nofaré, e zagar maidé fúañti bóle, fúañti beraitó di feçar de. Hoçé? Boór maidé beraitó di feçar de, jaiz óibo né? Matá na, jaiz óibo né? Jaiz noóibo. Tóile buzá giyé de, bábi loiyóre, diyor loiyóre yó fúañti beraitó zon nan ki nái? Matá na, ki nái? Jaiz nái. Yá ekkán hotá buzílam. Yar agottún ekkán masala hoói félai onorare añí. Yían ki? Bouwore zuribar age, nizor fuar loi neká gorái dibar age, nizor fuar bafe bou íbare soón nan jaiz asé né? Mató na. Masala yían añárar somazor maze ekka ekka no náki beci ór? Boóut ki, yó boóut íba gom gorí thana foribó, boóut beci ór de. Boóut beci ór de. Edin añáre ki hoiyé hoi fare na? Añár uggúa eganalla bou sar. Hoóde, tui hoóde cúndor beci sinibi, tui zaiyóre sai agói na. Namate, haré saite di feçar de? Añáre saite di feçar de. Hoódde ar nozane diri beseri. Añáre hoódde tuñí ekka cúndor beci siniba, tuñí saiyóre ziba aniba, íba añára razi. Tuñí saiyóre anogói, hoódde tuñí saiyóre sai agói. Fol górot bóle uñóto. Saibálla haré di feçar de? Añí zaiyóre sai faijjum na? Namate, jaiz óibo na? Na, nozane de. Etolla masala íin hoói diya foribó náki noforibó? Arekkán masala buzón tóile. Bouwe óurore, yián óilde zamair fokkóttu góthona aiyé de yá. Masala yián gom gorí buzíyon, diyan don. Bouwe zodi óuror hédmot nogoríle, nizor fua, nizor bouwor zamai zibá asé, íba ekka ekka guccó né náki beci guccó? Mató na. Mató na. Keén? Nizor fua zibá asé, íbaye beci guccó zagói hoóñtte, nizor bouwe nizor baf, yáni bouwor óurire, óurore hédmot nogoríle guccá ekka ekka ór náki beci ó? Tor dhíkka maiyafuain añí ukkár faní bodol fán bozilóm de. Ehón ammá de maiyafuain 5 thiañ 5 sót dóre, nam mukíra goillé sóuwa, kiyólla añár bafor hédmot nogoródde, eén hoói guccó né náki noó? Yián ekkán masala buzó yá. Keén masala? Hoóde bouwe óuror hédmot gorí faribó né? Faribó. Bára di faribó, hoos foddú di faribó, ín tin gorí faribó. Hoóde añár bafor matá wá ki sibi nodilí tui? Bouwe óuror matá sibi di faribó né? Mató. Bouwe óuror fundúa di faribó né? Mató na? Nofaribó. Kiyá? Ossé zodi óuror matá sibi dedde cómot maidé, ossé óuror gaa sibi dedde cómot maidé, ossé óuror hát théng sibi dedde cómot maidé, atíkka zodi bouwottún moza hásil ói, otóba óurottún moza hásil ói, fualla buli, fura zibonolla buli óre bou íba háram ói zaibói. Fura zibonolla ki ói zaibói? Góthona yián soler né náki nosoler? Óri, tui hoçé? Hon hoóde? Nomato wá. Óuro hoóde, óri, tui hoçé asós né? Hoóde así. Ói ze añár matá wákke sibi de saiya. Eéne ki gorí hoiyé de yá? Bála niyot gorí hoiyé de eéne. Hóraf niyot no. Bála niyot gorí hoiyé. Bála niyot gorí hoiyé de asé, bouwe matá sibi dedde, eçé cóitan fúañti asé né náki nái? Mató na. Cóitan fúañti asé né náki nái? Cóitane atikká zodi dúka diyére honó zonor fokkóttu zodi zamila gorí dedde óile, fura zibonolla buli óre ekkuwar háram ói zaibói. Nomate, yakkán masala. Yakkán ki bái? Masala gom gorí buzíyon. Arekkán masala hoói diyum né? Iín biyá somporke hotá hoói dibi ekkín. Arekkán masala hoói di tóile, yían óilde ki? Nizor bafe nizor uggúa maiyafuar loi fem goijjé. Iín masala añáráre jumár maidé manúic ókkole dóri dóri hoó, agami háftat iín hoibá de jumár maidé. Aññí ek zagar mazé hótib así, cúdu jumá foráide de, nomás no, mane fañs ottó nomás no. Ek háftar maidé ebbar jumá foráite zaiyum, mace sairbar zaiyum, mace sairbar maidé ek mace tiyar añára 4000 gó thiañ de. Ek jumá 1000, jumá foráide diri cúdu. Tóile endilla añáráre dóri dóri hoó manúic ókkol moza faiyé de aste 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 kilodde, masalan, icí kilodde. Zemon, onoráre uggúa masala hoi. Zen niki, honókiya endilla uggúa maiyafuar loi ki goijjé? Fem goijjé. Iín masala gom gorí zani rakíban. Maiyafuar loi fem goijjé de, maiyafuar loiyóre háraf somporko ói giyé goi. Háraf somporko ói giyé goi. Endilla ódde asé de tolla hoóidde aññí onoráre. Endilla añárar hañsé bisar aiccé de tolla hoóidde. Maiyafuar loi háraf somporko óiye. Háraf somporko óite, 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 ek bosór no, dui bosór no, hoó bosór ói baade ítara ítara huáhui gorédde. Hoóde tui loi aññí loi toó somporko óiye de bicí deri ór, bicí lain solodde bicí deri ór, tottún uggúa zerfua asé de uá, zerfua uá añár fuabaré biya goráiyum. Añár fuabaré ki goráiyum? No mate ká? Kiyá ze maiyafuar loiyóre fem goijjé, íbattún uggúa ki asé cúndor? Mató na? Uggúa maiyafua asé de cúndor. Toi íba ite íbaré hoódde, hoóde tottú zerfua uggúa zettót asé, añáttun fua uggúa zettót asé, tui loi aññí loi somporko ziyán asé, iín aró gobir ói faribálla, biyaini biyaini, no mató. Biyai biyaini somporko aró bicí ói faribálla buli, tor zerfua uá añár fualla ki goijjúm? Bou banaiyúm. Tor zerfua uá añár fualla ki banaiyúm? Bou banaiyúm. Eén hoóiyoré zodi ze maiyafuar loiyóre zená goijjé, ze maiyafuar loi háraf somporko accíl, maiyafua íbar zerfuaré nizor fuaré biya gorónnan jaiyes asé né? Masala yían honódin fúinno tuinno né? Jaiyes nái. Ki nái? Jaiyes nái. Nize fem goijjé de, nize zená goijjé de, e maiyafua íbar zerfua zodi honó nizor fualla zodi bou banaiyé de óile, bou banannan jaiyes nái. Bou banannan ki nái? Jaiyes nái. Kiyá? Tuñí maiyafua íbar loi somporko zettót gorí félaiyó, maiyafua íbar nati futi uddá tuáñr fuaindólla ki ói giyói? Háram ói giyói. Tuáñr fuaindólla ki ói giyói? Háram ói giyói. Etólla añárar somazor maidé endilla somporko bicí soler. Keén? Maiyafua loiyóre bábi. Bábi, keén asós? Bála así. Alhamdulillah, bála. Bábi, bout duróttun, hañsóttun bábi no. Bout duróttun bábi. Bábi, bábi hoi hoi ek bosór no, dui bosór no, hoek bosór, 8, 10 bosór foijjonto somporko. Eçé hotobar zená gorí félai hísab nái. Eén eén goitté goitté somporko baki rakédde bóle, íbar zerfua uggúa ítar fualla loi aiccí, bou banai loi aiccí. Jaiyes óiye né? No mate ká, jaiyes óiye né? Jaiyes no óiye. Etólla aziya hotá solodde biya somporke. Allah pak Porwardegar alamor nobiye formadde, "تنكح المرأة لأربع." Maiyafuaindóre biya gorá zai de sairgán jinis saiyóre biya gorá zai, ér bútottun ek nombor maidé لجمالها. Cúndoijja saiyóre biya gorá zai. Etólla bóli yíanttún hotá hoitó sailam de, cúndor ne na cúndor yíannan onor añár bafe endilla cúndor saibólla bóliyóre, nizor fualla bou banaibólla bóli, endilla nizor baf zibá asé íbaye fualloi neka gorai dibar age cúndor ne na cúndor soonnan jaiyes nái. Soonnan ki nái? Jaiyes nái. Ehónor somot maidé, ó maa hála ókkol, gom gorí buzí rakíban, hóde bou saité zar bóli hoiyóre, nizor fuallai bou saádde zibá bou asé, íba uáre tuáñr zamai zibá asé, fuar baf zibá asé, íba zaiyóre sar goi de jaiyes nái. Tuáñr fua cóñço zibá diyor bóni bou íbaye soonnan jaiyes nái. Tuáñr zerfua zamai zibá asé, íbaye soonnan jaiyes nái. Cúndor ne na cúndor onor saibólla bóli Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, nizor bouware cúndor ne na cúndor ekbar soonnan nizolla jaiyes asé. Nizolla ki asé? Yián arekkán masala. Yián cíki rakíban. Bou saádde añálla, bou saádde halla, añálla. Allar nobiye hoódde tolla bóliyóre bou íba ebbar soonnan ki asé? Jaiyes asé. Eçé masala diyán. Ek nombor maidé yá hoóidde yían, gom gorí mone rakíban. Bou zalla saár talla bóliyóre bou íba ekbar soonnan ki asé? Mato. Ki asé? Jaiyes asé. Ene? Jaiyes asé. Ehón añárar somazor maidé endilla zamai zibálla bou saár, íbaye zodi bou íba saibó hoilé ekka ekka aib né náki beci aib? No mate ká? Ekka ekka aib né náki beci aib? Añár zerfua íte nizara no nizara hoóidde no fari. Añár zerfua bóli íte saádde bóli yá aib ói giyói. Ziyán jaiyes asé yían ki ói giyói? Aib ói giyói. Ziyán jaiyes nái, óre soón yían ki ói giyói? Jaiyes ói giyói. Yían aib noór. Thík né? Añárar somaz ekka ekka hóraf óiye né náki beci hóraf óiye? Tóile ekkán masala, zalla bou saár talla bóli bou íba ekbar soonnan ki asé? Yián ekkán mosala buzí loiyó. Ar ekkán mosala ér bútore asé, ér bútore. Yiánor bútore ar ekkán mosala asé. Yián, Allar nobi bou saibálla hoiyé dé, náki bou daháibálla hoiyé dé? Nomator ká? Iyá to nomati táikke. Bou saibálla hoiyé dé náki daháibálla hoiyé dé? Saibálla hoiyé dé. Saibálla hoiyé dé. Arabi ókkol zetará asé, ítarar bóle onor ki hoó de, suk hoó de, ekka ail ail mikká accíl, ólodde ólodde mikká accíl. Ekzon Arabir fokkóttun bóle uggúa sahábi ki saiyé, bou sai. Allar nobir hañsé zaiyóre hoó de, "Ya Rasulallah, añáttun uggúa bou ainto sair, fólana Arabi gucthíttun, mani Arabittún uggúa, Arabi mani gang elakattún uggúa bou ainto sair." Keén hoón one? Eén hoiyé de Allar nobiye hoó de, toratori zaiyóre hoó de, bou íba saó goi. Kiyá? Hoó de endilla, ítarar sukór maze hoó de ki táke, ekkána gorí hoó de baáze ki icára gorí de thekkána mikká ói, ar baáze ki hoó de suk ekka ólodde mikká, ar baáze ki hoó de suk ekka ail mikká ói. Sai siti anis beça abar fore zamela bazibo. Thík né? Eén hoiyére Allar nobiye saito hoiyé de náki daháito hoiyé de? Daháito, saito hoiyé de. Ehón añárar somazor maze dui ek zagar maze endilla óileyo, saá de né náki dahá de? Ó mare, yián mosala kothín, gom gorí buzíyon. Keén? Allar nobiye hoó de, fanir lagiyé, honó boitte hát tat diyóre cúndor né no cúndor gorí aste gorí sai aái zabi goi. Otóba górottu golér goi, aste gorí ebbar saiyóre aái zabi goi. Biya goríbolla ba cúndor né no cúndor saito hoiyé de ba, etolla bóliyóre sai aái zabi goi. Eén hoiyé de, yián dila no, keén goré? Rum thík goríbo. Ki goríbo? Rum thík goríbo, rum sázaibó, sázaiyóre falang banaibó, falangor maze cúndor gorí bou banadde baiya fuaibáre cúndor gorí sázai tázaiyóre boá goráibo, boá gorái baade uitaré dhakibó, dhakiyóre hoóibo de, gól goi, dadiye dóliye dóriyóre, dorza bái golai diyé, golai diyóre ítara ítarare goippé to, goippé to biyóre dóri tóriyóre keén keén goijjé honó forottú neilai giyé hoó háitti. Ar hodún hoóde hoóde na háçe, yá ki saiyé de, náki daháiye de? Mato na. Yá to no mater. Daháiye de náki saiyé de? Daháiye de. Allar nobi saito hoiyé de náki daháito hoiyé de? Ó mare, yá dahát de. Dahán nan jaiz asé na? Noó, saibó de, gúri gariyóre ol ol maze, otóba tuñí saibálla cúzuk no for, yahá tok ke enóddo kitabot leká asé de, tuñí saibálla cúzuk no for, tuáñr uggúa boinore, cúddor boin, otóba tuáñr cóñço boin, otóba dhoóñr boinore hoóiba de, fólana zerfua óiba, añálla bou banar, zaiyóre ekkána goríyóre cúndor né no cúndor biccác lage de endilla uggúa manúic zaiyóre daháiba, mani saáite hoóiba, endilla noó yá. Ene, thekkána mikká, thekkána mikká óiba de, ó mare, maiyafua haré hoó, en hoiyé motor itiyo fol ói giyói to, maiyafua íba aníyore abar tar foddin ba, hoddin baade tin talak baina di félaiye to, kiyá thekkána de bóle. Yá saiyóre zibáre saité di félaiye, íba ókkota hoiyé náki misá hotá hoiyé? Endilla misá hotá hoibar ehtemal no táke de, cóndo no táke de. Endilla biccác lage de uggúa maiyafua di félaiye saá baiba, otóba tuñí ol folor maze fanilla tanilla zadde endilla maze sai félaiba. Subhanallah. Yá ki daháito hoiyé de náki saito hoiyé de? Ín murubbi ókkole fúniban, juan ókkole fúniban. Saito hoiyé de náki daháito hoiyé de? Saito hoiyé de. Etólla Allar nobiye formadde, ek nombor maze cúndoijja saiyóre biya gorá zai. Ki saiyóre biya gorá zai? Cúndoijja saiyóre biya gorá zai. Etólla Allar nobiye formadde, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Maiyafuaindóre neka gorá zai de sairgán jinis saiyóre, ére bútottun ek nombor maze Allar nobiye formadde, "Li jamaliha", cúndoijja saiyóre biya gorá zai. Yíanottún arekkán siyan hotá onoráre buzái di félai, gom gorí monot raiban musolmanor jamaat ól. Cúndoijja saiyóre biya goitté hoiyé mani, tuñí hára dhuana, tuáñttún honó sega nái. Tuáñre sailé manúic ókkole sép félaibo de endilla na cúndor. Tuñí tuáiyoré cúndor uggúa tuáiyoré biya goittó hoó de endilla noó asolor maze. Cúndoijja sai biya gorón mani nizor loiyóre milibó de endilla sai biya goríba. Bara zuri ene cúndor mikká uggúa dóri loi aito hoó de noó. Tuñí zendilla endilla, tuáñr loi mile de endilla saiyóre biya goró, cúndor mikká sai. Tuáñr sogót moze de endilla, tuáñre yó íbattún moze de endilla saiyóre biya goró en hoó de. Musolmanor jamaat ól, zodi endilla honókiya zur goríyoré beci cúndor maiyafuain zodi thiañ foicá diyoré biya goródde óile musolmanor jamaat ól, hottór gótna góthi zaiboi hoi faro né. Beci cúndor maiyafuain biya goijjó de óile tuáñlla bóli fosad honódin no furaibó, tuñí na cúndor óiyo de óile tuáñr maiyafua íba bar mikká sók diyoré zena goríbo de tuñí thóri no faribá. Endilla beci cúndor maiyafuain biya goríyoré añárar somazor maze onorá kéyal gorí saiyon, ite kétkétta mikká maiyafua beci cúndor óigiyoi. Ite honó mikká zailé mottor thanki mare. Mare né náki no mare? E ki re? Ín onorá hoi no faron? Eçé yá lamba cér matá wai dinne yá, duwá maiyafua óiye bazi ól. Duwá maiyafua óiye, duwá maiyafua rakí. Eddur maze hor biyari uggwáre loi giyói de, ite no uddá sar, oça uttú tera bóle neka gorí félaiye. Ite no sare. Biccác no zaile, onora risarc gorí sai fariban, saik gorí sai fariban, fua zibáttun dáiye goi, íba abar forottun onor talak tulak di félai baade, fua íbare añár cúddor hálate mone uggwá di. No mate. Yián misá óibo né hotá? Añár cúddor hálate mone uggwá di fua íbare zattún, duwá fua eri, duwá zer fua eri ore, maiyafua dái giyé goi. Dái giyé goi, ite endilla sai biya goijjé deri. Itare sogún nomaz dibattún, etolla bóli ite dái giyé óito. In gótna yá gótna de no, Hozorote Sulaiman aláihis salatu wassalam, boro nobi né cóño nobi? No mato wa. Boro nobi né cóño nobi? Boro pawar ola náki beci hom pawar ola? Beci pawar ola. Fura duniyair maze sairgúa razaye hókumot goijjé, hoó raza? Mato na. Sairgúa. Nam hoi faro no, no, no. Yián ekká cíki loito mone hoó na? No mato wa. Cíki loito mone hoó na? Sairgúa maincé fura duniyair maze hókumot goijjé. Ér bútottun kaferor fokkóttun duwá, musolmanor fokkóttun duwá. Hoóiye? Sairgúa. Musolmanor fokkóttun un fore hoiyum. Kaferor fokkór gún age hoi. Kaferor fokkóttun uggwá óilde onor Iskandor Rumi, zibáre onor ki bóli hoó? Nomrut bóli hoó. Ki hoó? Nomrut. Uggwá óiye né? Dui nombor óilde Bukto Nosor. Dui nombor ki? Bukto Nosor. Duwá kafer. Duwá musolman. Musolmanor fokkóttun ek nombor or maze óilde Zulkornain. Dui nombor or maze óilde Hozorote Sulaiman aláihis salatu wassalam. Subhanallah hon. Hozon óiye? Sairjon. Sairjon sai tóile. Kaferor fokkóttu hozon? Fura duniyait hókumot goijjé de kaferor fokkóttu hozon? Duijon. Musolmanor fokkóttun duijon. Kaferor fokkóttun ek nombor ki hoilam? Nomrut, yián no hoiyé na? Ek nombor hon? Nomrut. Dui nombor or maze hon? Bukto Nosor. Ki Nosor? Bukto Nosor. Musolmanor fokkóttu hozon? Duijon. Ek nombor Zulkornain, óttar zone hoi faijje. Ki nam? Zulkornain. Dui nombor ki hoilam? Sulaiman aláihis salatu wassalam. Tobe ér sairó zonor bútottun ek nomborot foijjé de Hozorote Sulaiman aláihis salatu wassalam. Kiyólla hoi faro na? Sulaiman aláihis salatu wassalam zibá asé, íbaye cúdu maincór hókumot goijjé de no, fuk zugor uddá hókumot goijjé. Subhanallah hon na bái. Beci cúndor biya goijjé, nize geze kaiya, ene óiye dóile fosad óibo náki no óibo? Etolla cúndor sai biya goríba, mane nizor loi mile dóilla gorí biya goríba. Kiyá? Sulaiman aláihis salatu wassalamor zomanat bóle ekzone bola zuri gorí ar uggwá cúndor sai biya goijjé. Ki sai ar biya goijjé? Cúndor sai biya goijjé. Sulaiman aláihis salatu wassalamor zomanat íte biya gorí baade górot ainné, górot aní baade rumor maze golodde cómor maze bóle maiyafua mori giyói. Maiyafua ki giyói? Mori giyói. Cúndor sai biya goijjé de uwá, maiyafua íba mori giyói to. Mori zonor baade musolmanor jomaat ól, maiyafua zibá asé, íbare bóle koboror maze loi zaiyóre zettór maze dofon di felailó. Fua íba bóle fol mikká ói giyé goi. E fua íba bóle koborostánor maze zaiyóre koboror fat dóri dóriyóre hañdat asé. Hañdite hañdite 3 din foijjonto kessú no hái no loiyóre koboror maze tiyai táikke de cómor maze Sulaiman aláihis salatu wassalam bóle rasta bái añçi aiyér de cómor maze kobor dóri dóri uggwá noujuwan hañdedde yián dekíyore bóle hotát goríyore Sulaiman aláihis salatu wassalame dhak mariló. E noujuwan, tui kiyólla engori hañdodde? En hoiyadde Sulaiman aláihis salatu wassalamore juab dedde bóle, hóde añí kiyólla hañdidde hoi faro né? Beci arzu gorí uggwá cúndor biya goijjílam, aní mottor mara giyé de tolla. Sulaiman aláihis salatu wassalame onor morare ziyata gorí faitto. Allah endilla pawar dil. Sulaiman aláihis salatu wassalame morare ki gorí faitto? Mato na, morare ki gorí faitto? Ziyata gorí faitto. Sulaiman aláihis salatu wassalame hoódde bóle, hóde thík asé, tor bouwore zodi koborottún añí ziyata gorí di dóile kúci óibi né náki naras óibi? En hoiyadde bóle onor noujuwan íbaye hoódde bóle, hóde thík asé, beci kúci óiyum. En hoiyadde hóde hobor honnúa dahái di tuli dibolla, ziyata gorí dibolla. En hoiyadde Sulaiman aláihis salatu wassalamore hobor uggwá dahái di bóle, nuwa hobor bóle, yián de duwa. Uggwá dahái di íte hañdite hañdite fol mikká ói giyé de uwá, uggwá dahái diyé to. To Sulaiman aláihis salatu wassalame hoór, "Kumi biiznillah, Allar ejazot loiyóre toratori koborottún uçí zogói." En hoiyadde bóle uggwá maiyafua koborottún uçódde bóle hanottúno agun bairor, sógottúno agun bairor, endilla zedún ful asé bekkúnottún, nakottún, hanottún agun bairor. Fua íbaye hoódde bóle, hóde íba añár bou noó. En hoiyadde Allar hókum loiyóre maiyafua íbare abar koboror maze dhukái diló. Yar baade dhakottún ar uggwá kobor asé de íba dahái diló. Íbattún zettót maze Sulaiman alaihissalatu wassalame hoóilo, "قومي بإذن الله." Ó maiyafua, tui Allar ejazot loiyóre koborottún uçí zagói. En hoiyé adde maiyafua íba bóle cúndor gorí koborottún uçí giyé goi. Í folaiyaré hoódde íba no tor bou, hoódde íba ere añár bou. En hoiyé adde hoódde thík asé, górot loi zaiyóre cóngsar gorí goi. Subhánallah hoón na bái. Íte loiyóre ekka ekka kúci óibo né náki beci kúci óibo? Mori gil goi de 3 din fán haindé de íba faiyé de abar ziyata. Loi giyé de górot. Beci cúndor biya goillé hala gese ekka e kene de saidde yián hoóidde aññí. Górot loi zaiyóre bóle, "Ó bái," íte hoódde bóle, "Óri, aññí 3 din 4 din foijjonto haindí de, beci óran óiye, aññí ekka gúm zai né, tui añálla dua hána fak gor goi, tui to gúm giyót de geza." En hoiyé adde bóle maiyafua bóle ola laimmi. Lamiyóre hána fina rañdedde yá bóle attár no dekér nuwa. Manúic ekka endilla koboror bútore tákile, hás gorí ziyól hánattú manúic aitté Bormar maze monot forer né? No matuwa. Azotor maze rakíle, azotottún onor gañrotottún, Mondhúr gañrotottún manúic ókkol suriye aile, manúic ún ki hala táke náki foroca foroca mikká, ranga ranga mikká ói zagói? Ranga ranga mikká ói no zagói? Eé? Roccá roccá mikká ói zagói de. Kiyá? Ére sábat accíl de hétolla. Maiyafua ibá hoto din mane batas sára accíl de no ya? Ekka agottú ranga no óibo? Maiyafua ibá bóle saiyí. Ó, hoóde aññí to gúm gorí cúndor. Geze ekka itará loi kiyá zibon gorá forer. En hoiyóre bóle maiyafua góttun bóle bazi hostor findí neeliyóre giyói to. Íte hoódde bóle añálla hána fak goródde óile, eçé góror bútore olar maze thíng tháng gorá foribó to. Yián loi uán loi bari háibo de ekka, loror soror táibo to. Eçé honikka no gorér. Ó bazi eçé zai saádde bóle, eçé honikka nái bóle, uggúa bilai uddúa nái bóle hoçé. Olar maze ibá dai giyói to. Baire neeliyóre saádde bóle razar fua uggúar gúrar fondat goríyóre zum zum gorí zargói to maiyafua ibá. Dhak maijjé, "Ei, hoçé zar goi de?" Hoóde, "Aññí zair goi de." "Kiyá zar goi kiyá?" Hoóde, "Aññí toré no uddúa sini. Toré aññí no uddúa sini." En hoiyé adde íte zai bóle toratori, razar fua, razar fua, elamdar no óibo né? "E maiyafua, tui añáre eçé fisóttu uiththós de, ocáhai bóli hoiyóre. Tottú lama foribó, keén de añáttu mamela saik gorí saá foribó." Saik gorí saádde bóle, maiyafua ibáre saik gorí saádde, ibá bóle uitar bou. En hoiyé adde íte hoódde ibá añár bou. Te ibáye hoódde aññí tor bou no. En en goitté goitté torkatorki dite dite Sulaiman alaihissalatu wassalam rasta bái aiyér bóle, subhánallah hoón. Allah aní diyé deri, dhakóttu aiccé bóle, "Ei, hoi zaga de Allah, gotá hailla no tuáñra añáre koborottú tuli diyé tuáñra?" Hoóde, "Onor uddúa aññí no sini, one hoódde añáre koborottú tuillón de, kiyá koborottú tuillé hoilé mottor bou sábet óibo." Te ibáye hoódde, "Aññí onor uddúa no sini, one hoón. Añáre hoódde one koborottú tuillón de." Maiyafua ekka ekka beufa né náki beci beufa? No mate, ekka ekka beufa né náki beci beufa? En hoiyé adde Sulaiman alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "E boital ibáre loiyóre ham no óibo." En hoiyóre bóle Allattú dua goijjé, "Ó Allah, maiyafua ibáre duniyait rakí laf no óibo, tui abar loi zoi." En hoibar sáte sáte Allah duniyaittú abar loi giyé, subhánallah hoón. Beci cúndor biya goríyóre táikke né náki dáiye? Táikke né dáiye? Eçé dái no faillé yó hom az hom forokiya óile goré, thík né? Etólla Allar nobiye hoódde, "لجمالها", cúndorje saiyóre biya goríba mani nizor loi mile de endilla saiyóre ki goríba? Biya goríba. Dui nombor ot maze Allar nobiye formadde, "ولمالها", mal sai biya goríba. Mal sai biya goríba mani, yahá tok ke mufassirine keram ókkole formadde, nizottún zeddúr mal asé, yáttun bare mal hom asé de endilla saiyóre biya gorónor maze cánti beci, subhánallah hoón. Mal sai biya gorón mani, hámaha tuáñgor saiyóre, ya murubbi ókkole ki hoó fare na? Ó bazi, fuaware mucór théng dórai diyé diya. Fuaware ki dórai diyé de bóle? Mucór théng dórai diyé de. Hoóde añár fuaware botgasór sáya dórai diyé de. Botgasór sáya dórai diyé de no. Jahannamor rasta kúli diyé de, thík né bethík hoó? Bec gorí thiañ loi mani jahannamor rasta kúli diyé de no. Etólla mal sai biya goitté hoiyé mani, nizottún zeddúr asé, nize zodi 3 lak thiañr malik ói zere, maiyafua 2 lak thiañr malik de endilla saiyóre biya goríba. Kiyá? Noóile tuáñr góror maze aiyóre matár uottú cócco hái muti dibo de, ótodde no faiba. Thík né? Etólla mal sai biya goríba, mal tuáñr loi, tuáñr gilli ibar gilli milai milai saiba, zate ki no fán, zamila no fán, ekka tuáñttún bare normal saiyóre aníba. Yáte no, añárar somazor maze onor biya goré de endilla no goré de, ya keén goré de, nizottún bare tuáñgorottú ane náki goribottú ane? Tuáñgorottú ane, gorifor gúne ya zena goré de no na? Gorifor gúne zena goré de kiyá? Zoutuk di no fare, kessú di no fare, cúndor ene, kintu zoutuk di no fare de no nizar de. Tuáñgoror íba hala thekkana óile nizar goi, gorifor goi cúndor tol fikar óile no niza. Gorifor íba ar hoto din táibo, zena gora cúru gorí diye. Zena gorar de tuñíyo moror, añíyo morir, thík né bethík hoó? Etólla tin nombor ot maze ki sai biya goitté hoiyé? Mal saiyóre biya, dui nombor na, dui nombor mal sai biya goríba. Tin nombor ot maze Allar nobiye formadde, "ولحسبها", gucthí sai biya goríba. Yián thík asé abar. Ki sai biya goríba? Gucthí saiyóre biya goríba. Thebelet kuror gucthí né, náki nomazi gucthí saiba? No mato wa. Nomás foré de gucthí náki tablet kur? Íin saibá, saiyóre biya goríba. Kiyá? Tuáñr góror maze bekkúne nomás foré, ítar maze to nomás no foré, hosúm mikká uñtó no uñtó foré. Íbar górot aníle nomás foribá náki hoijja dibó? Íbar to macór maze fañs bar dóri háñi zaibó. Macór maze hobar háñi zaibó? Ekire, edin ezone fusár gorédde hoóde fún gorí, "Ere uzur, maiyafuaindóttu macór maze hobar háñi so?" Añí hoóde, "Ebbar dóri." Hoóde, "Añár górot to hoóde fañs bar sóbar háo." Hoóde, "Kiyá?" Añí hoóde, "Tui saiyó né ki hín?" Hoóde, "Saiyí de no, nomás foitto hoilé mottor hoóde añí háñi so, yían hoó," hoóde añáre. Nomás wa. Endilla hoóde maiyafuain asé né náki nái? Nomás fossé né uçí, en hoilé mottor hoóde añáttu gá thík nái. Ki thík nái bóle? Gá thík nái. Macór maze hobar óile zagói tottú. Asólor maze ki nomazi gucthí de náki benomazi gucthí de? Benomazi gucthí de. Etolla gucthí sai biya goríba. Ho nombor giya? Tin nombor céc gorí dibá, somoi beci ói giyói. Sair nombor or maze Allar nobiye formadde din sai biya goríba. Ki sai biya goríba? Din sai biya goríba. Maiyafuainttu dindariyot asé né, elóm asé né, íin saiyóre biya goríba. Toi tuáñr zibon ziyán asé cánti óibo. Allar nobiye formadde, "ولدينها", hoóde din sai biya goríba, "فاظفر بذات الدين", tuáñgor no fo, mani foicáwala no fo, gucthí berador thík no fo, cúndor no fo, hala kussíri faiyó de, tobe dinnán thík asé, dórmo thík asé, maiyafuattú dindariyot asé, telawote Kuran no sáre, nomás no sáre, hóor horíre cúndor gorí bafor dhíkka goríyore bortau goríbo de endilla óiye de óile, hala óile biya gorí félo, subhánallah hoón na bái. Hala óile ki gorí félo? Biya gorí félo. Allah pak forwardegar alamor nobiye formadde, etolla dindariyot faiyó, bakigín bad di félo, dindariyot saiyóre biya goró, subhánallah hoón na bái. Kiyá? Dindariyot asé, bekkín asé. Dindariyot asé, bekkín asé. Kiyá duniya hoór din ki, morile bekkín futtus. Bekkín ki? Futtus. Dindariyot tán táibo de. Etolla bóli tuñí moille dua goríbo de tuáñr bouwe. Etolla dindariyot saiyóre biya goríba. Subhánallah hoón na bái. Etolla biya goráite, Allah biya goitté hoiyé de náki biya goráite hoiyé? Wazor cúrut aigiyói de abar, yad gorí loi félai de. Allah biya goitté hoiyé de náki biya goráite hoiyé de? Maik matar né? Matar né? Matar falla? Hé. Biya goitté hoiyé de náki biya goráite hoiyé de? Abar mato. Biya goitté hoiyé de náki biya goráite hoiyé de? Biya goitté hoiyé de, yián hiyal rakíban. Biya goráite hoiyé de no. Bola zuri fuare, fuattú no háçe de endilla goi biya no goráiba. Yá ekkán hotá giyé goi. Dui nombor or maze, onor biya goráibo de somot maze fuaye bou saádde óile, bou íba cúndor né no cúndor? Bou fuaye saibó náki bafe saibó? No mate ká? Fuaye saibó de, bafe no saibó, diyore no saibó, bóin zamaiye no saibó, dulabaiye no saibó, honókkiye no saibó, saibó de hone? Bou, fuaye saibó de. Yíaye hobar, yíaye daháibo de náki saibó de? Óto no mater. Saibó de náki daháibo de? Saibó de, no daháibo. Daháiba sai atikka, sáñzai tuzai ere. No buzó ba? Yar baade tin nombor hotá hoilam de, ó bouwe zamai beraite zaibo náki bou loiyóre loi beraite zaibo? Bouwe zamai beraite zaibo de. Bou zamai beraite zonnan sunnot. Bou zamai beraite zonnan ki? No mato ba? Bou zamai beraite zonnan ki? Sunnot. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Aisha rodiyallahu taala anhar loiyóre Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur maze beraite zaito, subhanallah. Onor gozuwaye kiyór maze, ek zuddór maze, gozuwaye Bonu Mustalik, gozuwaye Bonu Mustalikor maze Aisha rodiyallahu taala anhar fúañti niye, subhanallah hoón na. Etolla maze moidde ekka atikka utikka bou bore loiyóre, ó orot beraite zon, mamurot ekka beraite zon, otoba faijjó dóri uikka thek namor ikka zaiyóre wa, u biksor no zaiyo, no mate. Kiyór no zaiba? Biksor no zaiba, eçe tele enda funda sole, eçe tele sede bede sole, eçe kemera sole, illa no. Bou bare loiyóre, eçe kiya main road fase diya, eçe manúc tani nai de, illa tormos saiyóre, CNG gan diya goraiyóre, ikka soror ikka lami tami ekka añçi uñçi añçi zaiba goi. Berai aiyé goi diya. Manúc nai eçe. No mato ba. Main road be honodin giyo nin diyo. Amar to inanir indi no, honodin bar rasta bái, indi zaibar sóre háli zaga, hor hor zaga ókkol asé. Ikka zaiyóre bouwor fúañti ekka gúri gari óre aijja bái, hono maincé no deké. Fordar sáte eri, bouwor fordar rakíyóre, ekka faní tani, iín faní deikkón na hondilla usol, faní iín bóle faróttu baré beci usol, atikká milai zaile keén óibo só, Allaye keén faijjé só, doriya iínor céc nái, iín endilla gorí Allah raké deri, íba eri Allah, eén teén hoiyóre dahái dahái, bail tail diyóre sura sakka hábaiyóre loiyóre aijja bái, berai giyói. Ene, yíakkan hoóilam. Yar baade zaiyóre, bouwe óurore matá sibi di faribó na? No matiló? Faribó na? Zodi sibi no dódde óile zamai guccá ódde óile thík óiye né bethík óiye? Bethík óiye. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore buzíbolla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ei hísafe biya goríbolla bóliyóre hoán jinis táa foribó hoóilam? Hái félai, hái félai, hoán? Sairgán. Ek nombor, bouwor fúañti táki fara foribó. Dui nombor or maze mohorana di fara foribó. Tin nombor, Hóros di fela foribó. Sair nombor tákibálla gór di fela foribó. Fañs nombor mazé háibálla hána di fela foribó. Íin di farilé tói biya goittó óiye, ar noóile ki rakító óiye? Há? Ruza rakító óiye. Ruza ki ene náki lagatar? Hotodin raká foribó? Bou saité mon no hoóde, maiyafuaindór mikká híyal zetodin no zai, etodin rakat táka foribó hoóde. Allah añára beggúnore buzíballa toufik enayat formok, boro gorí hoiyé amin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin, ó Allah, ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, foórot goijjí, buzi goijjí, no buzi goijjí. Ó Allah, boro goijjí, sóto goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekrar gorílam, goijjí de gunar uore córminda óilam. Ó Allah, cámnor zibonot no goijjúm buli fakka wada gorílam. Ó Allah, tui añára beggúnor toubare kobul gorí, añárar guná maf gorí de Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaraimma asé, beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, tui añára beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, tui añára beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, tottún bare boro dhaktor hon asé? Ó Allah, tui zodi cefa goittó sódde óile oinno honókiya cefa goróinna nái. Ó Allah, tui zodi cefa no goittó sódde óile oinno honókiya cefa goróinna nái. Ó Allah, tor hañsé sári dilam. Añára bout zonottún bout dhoilla ocúk ókkol ói giyói de asé. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, añára beggúnor ocúkore bála gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí añár sinar maze ocúk lagedde bála gorí de Allah. Ó Allah, keñilor maze ocúk lagedde bála gorí de Allah. Ó Allah, fecáfor ocúkore bála gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún gorib guraba asé, beggúnolla thiañ foicár bebosta gorí de Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, beca beci manúic ókkol thiañ foicá loi hoctho fadde asé. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, beggúnore thiañ foicár bebosta gorí de Allah. Ó Allah, añárar Arkanor mujahidin báiyaindóre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Arkanor masalare hól gorí de Allah. Ó Allah, bairor dece honókiya loi dibo de noó. Ó Allah, Arkanor mujahidin báiyain ókkol zetará asé, ó Allah, tará jan mal kurbani diyóre Mog bagi ar Borma sorkaror loi zuddó gorédde. Allah, tará beggúnore kamiyab gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor mujahidin báiyaindóre uggúa uggúa Umoror moto himmot wala banai de Allah. Ó Allah, uggúa uggúa Khaled bin Walidor moto banai de Allah. Ó Allah, Bodoror zuddór moto Arkanor mujahidin báiyaindóre kamiyab gorí de Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zetará kemfor maze así, beggúnor kolbor maze cóhidi tamanna foida gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí dilottú hoóidde, ó Allah, zetodin foijjonto cóhidi doroja hásil gorí no fari, ó Allah, etodin foijjonto añárar mout no goris Allah. Ó Allah, añára beggúnore cóhidi doroja dan gorí dis Allah. Ó Allah, ziyar mahfil kayem goróinna, ó Allah, janab Nobi Husen sáhebor fua, ó Allah, morhum Nurul Alom sáheb duniyaittún furai giyé goi, Moge mari felaiyé buli hoór cóhid ói giyé goi. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, ó Allah, mori gil goi de no moitte, mahfil maigil de, ó Allah, mahfil mainnil de. Waz fora mainnílle waz forare, mori baade kaim goijjé de nizor baf nobi Husene. Ó Allah, aziya duniyair maze janab Nurul Alom sáheb táito bóli dhakottún boi no táito né. Ó Allah, aziyar mahfilore kobul gorí loi. Ó Allah, janab Nurul Alom sáhebor koborore cánti gorí de Allah. Ó Allah, nizor baforeyó kobul gorí lo Allah. Nurul Alomor fuain sáin táidde óile fuain sáindore tor gaibi házanattún hefazot gorí lo Allah. Ó Allah, Nurul Alomor abbu Nobi Husen sáheboreyó kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Nurul Alomor abbur matár sul zata to hayate toiyoba dan gorí de Allah. Ó Allah, Nurul Alomor mar duareyó kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Nurul Alomor mar matár sul zata to hayate toiyoba dan gorí de Allah. Ó Allah, Nurul Alomor bou zodi duniyair maze asé de óile, ó Allah, bouwor somosto zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de Allah. Ó Allah, ai Allah, añárar ma baf zetará duniyaittún furai giyói de asé, Allah, tará beggúnor koborore cánti gorí de Allah. Ó Allah, koboror maze loiyóre neçai diya giyói, koboror maze hon obostát asé no zani. Ó Allah, tui añárar ma bafor koborore roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, añárar fuain sáindore boro boro aleme hókkani robbani banai dis Allah. Ó Allah, añárar ma baf zetará duniyair maze basi asé de asé, Allah, tará beggúnor ocúk bicúkottún hefazot gorí lo Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, e mahallar báiyaindore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, mahallar báiyain beggúnore nomazi banai de Allah. Ó Allah, e mosjidor imam sáheb ókkolor betonor bebosta gorí de Allah. Imam sáheb ókkolor mazkane afosor maze ettefak ettehad gorí de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottú faile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.